tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami pardenggan basa na sumurung, na ro do hami tu jolom mamboan pujipujian dohot olopolop. Mauliate rohanami ala dipasupasu Ho na huhula hami, jala jumpang hami parbue na denggan sian na huhula hami i. Marlas ni roha hami nuaeng mangalehon silehonlehonnami na denggan i tu Ho. Na laho pasangaphon Ho do hami ala ni pangaramotionmu di hami dohot di angka na huhula hami, jala malua hami dibahen Ho sian ragam ni parmaraan. Na hurang tama do hami nian manjalo asi ni roham na godang i, ala jotjot hulaosi hami parentam. Sai sesa ma dosanami, jala unang jujur pambahenannami i. Sai togu ma hami marhitehite silehonlehonmi, asa lam hupauba hami roha na so hasea, jala huihuthon hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa hutanda hami godang ni silehonlehonmu tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate. Sai urupi ma angka na pogos dohot na dangol, unang loas mate anturaparon manang ise na mangkabiari Ho. Sai tatap ma angka na haleanon, jala suru pangurupi tu nasida. Sai apoi ma angka na mora, na duma, asa dilehon tu angka na hurangan. Sai pasupasu ma hatam tu rohanami, ai i do hangoluan ni tondinami. Sai paingot hami di ujung ni langkanami, asa unang holan hangoluan na di tano on hulului hami. Alai togutogu ma hami, asa hupareak hami hangoluan dohot arta na so olo suda silehononmu tu hami. Sai pasupasu na manggomgomi hami dohot panguhum, asa tigor uhum nasida, jala asa diuluhon nasida parripena i tu angka ulaon na denggan. Sai paringgas hami mangula ulaon, ai patikmu hian do i. Asa lam moru bilangan ni angka na jungkat, jala lam tu torop na parasi roha na pasangaphon Ho. Pargogoi ma hami, saleleng di tano on dope hami. Nang pe marsingkat sorin ro las ni roha dohot arsak ni roha di ngolunami, alai dumenggan do asi ni roham sian nasa hangoluan di tano on. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amang inang, boi ma hita langsung tu toru, tu lante sada, tu gedung serbaguna, alai angka parhobas marfoto ma satongkin dohot amang preses dohot panitia.